Dapo Anisip. Assalamualaikum, Ni Cip. Manga Ni Cip tu? Waalaikumsalam. Manga ko kamari? Rantang-rantang mai tadanga den, bo. Rantang-rantang latiah. Urusan ko ndak di dapua, ndak di sumua, di kasua lo di kau lah. Amuah mai pulo Ni Cip. Amuah. Latiah den di dapua, di dapua ko. Indak asak-asak di dapua, indak ka dapua ko, indak ka makan. Manga ko kamari? Lai doh. Tu ah, manga tu lah bagasok mai kuali nampak ko. Nampak ko ado manyamba ni ko masak. Ko nak manyamba beko ko nak ka makan tu laki jo anak den kau lah. Manga ko kamari mancucuak kamari lai bala mangicek je lai. Dek lai doh ambo pulang karajo tadi tu. Tu pulang karajo manga? Tu agak-agak litak paruik ko, eh. Agak litak keceknyo. Kamari ko makan perai, makan perai. Pasti Ni Cip apo nak manggoreng yang lamak-lamak gak ko. Tahu se kau, ko kalau nan ka tibo nan ka perai, tibo nan ka lamak, kancang kau babaun di iduang tu kamari pulo. Iyo, baun-baun itu sampai kalua simpang tadi nah. Jan ngicek kau, Un. Ah, biasonyo kamari kau masak deh, misalnyo kau manolong mambasuah kau, mambasuah apo, kini ndak ado, lah tu sanang se kau tu makan se kau mangicek kau lah. Manga kau, kai? Lah barari kau nak kamari muncul doh, kalau ka litak lambuang kau tu, paruik kau tu, baru kamari kau pulo. Patang bos sadang ado pitih. Oh, kalau jadi waktu itu, bapitih kau lupo kau, Ambo? Iyolah. Ngicek kau lah. Tu kini ambo ndak ado pitih doh kamari, ambo takana ma Ni Cip. Takana Ni Cip, kalau nan ka balabo, takana je den. Kalau ado bapitih, takana kau je den doh bala. Iyolah. Sudahlah kau tu ambiak kursi tu, gai, ah. Banyak Ni Cip, kau ni ka masak, kau. Tu apo Ni Cip masak tu? Alah, bantu tu, ah. Masak samba goreng. Samba goreng apo Ni Cip? Apo-apo goreng-goreng lah. Lantak se lah ka muncuang tu. Pasti ambo tahu tu. Apo? Ayam kan? Ngicek je lah, tabau se di iduang samo je kuciang jantan. Pandai lah kau yo babau ayam-ayam. Tabau ayam ah. Dia lah sadang apo kini ko ah? Sadang lameh kini ko, Un. Ko minyak untuang lah toyongan tadi ko ah. Alah tu Ni Cip, jan berang-berang yo Ni Cip ciek ari leh. Baa nak ka berang? Ko cando nak do nak bagadih kau. Aden ko dapua lah. Ko ah, masak jariang ko lamak makan ko. Oh, jariang kawan eh? Jariang. Siapo leh? Jariang jo ayam. Lah barabiah ayam tadi? Dah, apo, ayam-ayam tetangga di maliang. Ko iyo. Barabiah, mana kan barabiah tukang ayam kan barabiahnyo bala. Wah, masak jariang kami ko, wah. Badaceh ko makan ko, wah. Nan jaleh lai di kau ni lagi ciana, kalau den kini masak tu ko minyak kuali. Lamak samba tu. Minyak ini lagi aku patang banyak. Lah tandeh. Lah tandeh, lah tandeh ko. Sakali ko jan mintak minyak ka den, minyak kuali. Ndak, minyak kuali tu lah ambo bali patang di Simpang Tigo lah ado. Oh, lah ado Simpang Tigo. Alah. Ado tu. Ambo bali yang 18 liter tu. Yang mana? Yang 18 liter. Banyak dah pitih kau ya? Iyolah. Cik, dek kau jariang kau lah kamik di kau kau. Beko bakenyo-kenyo lah muncuang tu makan jariang, jariang. Wah, ayamnyo lah den ungkap ko tadi ko ha. Wah, ayam ko saikua ko yo. Beko den buek lo satangah ikua, tau sen den nyo kau ka kamari tu, satangah ikua ndak sadang ko, aden di rumah ko ampek urang. Tambah lo ko beko. Ambo sapo alah tu Ni Cip? Tigo satangah potong. Apo tigo satangah potong? Makan siko se ndak ado kau pulang doh. Ndak, makan siko satu satangah, duo potong bawa pulang. Aduh, aduh, banyak lah carito ko, ko, ko jariang ko, kuliknyo ko. Ah, minyak ko di, ko nampak ko tu janiah minyaknyo. Ah, baru campakan kuliknyo yo. Barasiah yo Ni Cip? Barasiah lah. Aden patang mambuek bakwan nyo minyak ko lo. Rencana bisuak ko kamari ko, ko buek godok pisang ke wak. Ah, buek paragede minyak ke, paragede jaguang gitu buek. Ko nampak jariang ko ko ah. Iyo, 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 iyo. Jadi bisuak tolong kecen ka mak kau di rumah, bali meh lah minyak kuali. Minyak kuali ko kalau yang saliter ko yo 1000 mililiter isinyo barasiah. Ndak, ndak lai kurang-kurang e doh yo. Ndak ado, pas takaran itu pas wak kalau iduik ko. Ah, kalau manimbang-nimbang ko harus pas, di terang hari pampaturiak ko tu. Oh, itu teh apo batang, umak batang lah masuruah itu batang. Itulah dia taraja lo kini Ni Cip. Taraja nyo kuali. Alah. Kan. Tu mangko mintak balian yang 18 liter. Iyo, 18 liter, hemat di ko tu. Hemat. Lamo abih ko, nampak ko, ko. Nah. Karton lamo abih ko. Saya lihat iko ya. Oh, iyo ya. 18 liter ya. Ko ado lah, ado lamak capek goreng jariang ko. Jadi, kau Un. Kalau goreng jariang agak tuo ko, sudah digoreng, dirandam ka aia. Dirandam ka aia. Jadi, ndak tagang, ndak karehnyo doh. Kalau tatagang ko, tangga lo gigi tu makan ko. Ah, randam ka aia ko. Tok barari pulo dek Ni Cip. Sampai bisuak lah. Ah, sampai bisuak lah, ya. Masak latiah iko lah tibo rajin ko. Ah, randam ka aia yo. Jadi kalau nak masak dirandam lah, bia ndak kareh bisuak yo. Kareh, baru den goreng ayam ko, den api liak. Kalau sanang ditumpor gas tu, aku indak mambuah-buah dan api angok deh. Yo, aia angek tu aia dingin tu. Kok dapek kan angek. Ado ndak baleh den bia lai dingin sen. Iyo, dingin. Wah, digoreng ayam ni lah. Iyolah. Iyo, muncong tu. Lamak ini, Cep. Lamak lah. Kau nak lamak, kau perai lamak. Perai pulo yo. Iyo. Agiah si Mira beko yo ni, Cep. Ya. Mira. Si Mira bala tu bareh ni ampek tekong, ado jadi pulang-pulang je lai. Diam lah ibo, wak. Agiah gulai lah ni apo. Nyo apo kini? Ba. Inyo jando. Dah tahu dah kalau ka basadakah tu jaleh nak anak yatim sadakah. Manga ka si Mira bala. Lama-lama lo rokok, rokok den yo bala, rokok iyo, makan perai iyo. Rokok patiak tu rokok bala. Sabatang ni sangkan lah, Cek. Sangkan lah. Terus sekali goreng salah. Bisa. Awak minyak hemat. Sakali goreng. Tak kau, ha. Bisa yo. Bisa lah minyak kuali ko mantap. Nah, jadi ado kuati jo kalang, jan ko makan jo ko. Sakudang surang awak yo? Ndak. Wah, nampak? Ha, iko lah keunggulan minyak kuali ko. Wah, nampak ko, sakali goreng saikua ayam. Hemat pulo yo minyak, eh. Hemat lah. Iyolah, capek lah masakan. Lah, lah, ko masak ntar lai ko. Alah ni, Cep. Alah! Cek je leh. Alah, makan nak leh. Makan kaladu leh kuah. Leh lah masak ayam leh kuah, nampak ko kuah ayam kuah lamak. Ish, lamak yo. Harum yo ni, Cep. Mana harum yo. Lah ko dingin lah nasi ko tu. Alun. Ambiakan. Goreng ladanya ya. Ladanya tu. Tetap ladanya lada merah. Nggak pakai lada. Biasanya kita kalau membuat gulai, baru dilindang-lindangi kan. Ndak pakai lada kecik-kecik yang ijau-ijau tu dah. Ondeh ni, Cip, berang ni, Cip. Tu punyo sia, ambe sia. Punyo apo? Punyo ni, Cip. Tapi masih bautang kan? Apa? Masih bautang kan? Bantuak aden lu nak utang, Cip. Kau nak pernah ada utang dah. Dia lagi suka ibu kau ah. Miliknya mahal kau. Cip. Wah. Ha. Goreng lado minyak tadi tu pas-pasnyo, aden kalau takaran ko lah tahu den, Un. Ha. Bara minyak, bara ladonyo lah tahu. Jadi sakali goreng tadi, wah. Tingga jan lupo agiah garam. Garam. Garam alus ya. Garam alus. Kita kasih garam alusnya. Ya. Ah, next kita kasih micinnya ya. Micinnya. Micinnya ini. Eh, banyak kali ya. Boleh nampak-nampak tu ya. Baru makan boleh, sungkah lah boleh. Dari nang lamak. Ilalah litak se ni, Cip. Lamo leh ni, Cip. Jangan ngicek je lah. Kalau kau makan, kalau lamo kau, astinyo dia nak kau asuh lo. Lai taraso garam eh? Asuh lah. Dinginan nasi mo ni, Cip. Dak, sanang lai duit kau, Un. Kau makan samo kau. Godok kau sungkah nah. Kuah godok kau makan nah. Ganja paruik ko tu jo godok tu lo. Amak parak eh. Godok apo ko ni, Cip? Godok batinta namonyo tu. Wah, lagi garam, lagi micin ya kan. MSG gitu kan. Iyolah, mota mi taruih ni, Cip, lameh wadek eh. Dingin lah nasi ko tu, taruih capek ah. Yo, ambo ambiak nasi. Sakali ah. Yo, yo, yo lah. Lah. Capek ah, Cip. Amu nah. Santiang yo. Malangik, malantak, malancua, manyungkah, perai kamari. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, lupo, bismillahirrahmanirrahim. Lah disuak, sakang muncuang baru maco bismillah, bismillah. Deh, lamak eh jadi yang lain. Lamak, iya, Cip. Bismillah. Kami. Bismillahirrahmanirrahim. Tu kunyanya. Jadi yang tu. Gulai goreng rendam tu. Lamak sanak. Eh, makan sanak. Jadi hasil samba tadi, ayam jo jariang. Nan aden, ati, jo kalang. Awak diagiah apo dek ni, Cip, ceker? Duo ikian lagi ka mopek ko leh pulang eh. Cieknyo, ha. Tu ka lampok nasi ko tu, ha. Makan se lah banyak-banyak kecek ko. Kalau salah makan tu banyak kecek. Ceker lagi nyo sanak. Jariang kamek. Jadi itu sanak. Masak ayam jo jariang. Tu. Lada merah. Lambuik, lambuik kiro digoreng minyak kuali ko. Mak eh. Kenyah-kenyah. Cepas-cepoh. Ado lo yang ketek minyak kuali tu, yang ketek. Ado. Yang bara kan, Cik? Itu yang saparampek tu. Yang saparampek tu. 250 mililiter, barasiah. Yang satangahnyo ado lo. Yang satangah iko. Yang satangah iko. Amak ah. Ndak ado eh. Mak nak. Jan lupo agiah Mira. Ya? Mira. Dia sabuik namo sabalah si Mira bala tu lah. Abih ko tasakik dah makan ko. Aha. Buat. Tambah nasi dulu, Un. Dah. Makan aja. Lamak. Untuak di rumah ko, nyicip nak pai ka balakang. Nyanyam lah yo. Kecek-kecek nak. Untuak di rumah.